üzerinde kapalı tutunuz. Evde taşınabilir, mobil cihazlarınızı kullanabilirsiniz. İnerken başörtü dolaplarına dikkatli açınız. Ve ev bagajlarınızı ve yanınızı aldığınızdan emin olun. Jetzt muss ich noch mal einen Transfer suchen.
Jetzt muss ich nochmal 27 Transfer suchen. Da immer 19 bis 7,24. Yanıma alsam olmaz mı? Tamam alayım ben, sağ ol. Ben bir sayayım abi. Tamam, sağ ol. Там есть два терминала. Да, да. Вот мы сейчас приехали к другому. Да, это внутренний. Это внутренний. Это мы сейчас приехали сюда. Ich kann das nicht so richtig.